37 шықәсқәа рзы Сталини Бериеи имҩаԥыргоз аполитикатә репрессиақәа ирылаӡит зықьҩыла Аԥсны аҵеицәа. Дара ҭадырхон Аԥсны еиуеиԥшым араионқәа рҿы ҷыдала иалхыз аҭыԥқәа рҿы, аха еиҳаракгьы адгьыл ахьқәынқьуаз ҳәа иԥхьаӡоуп Кәыдры аӡиас ахықә. Араҟа иазалхын аҭыԥ, иршьуаз ахьыржуаз. Ари аҭоурых згәалашәо ирҳәон иҭырхаз рыбаҩқәа рылакьысра азин шрымамыз. Усҟан даара аџьамыӷәа цәгьа рхыргеит аԥсуа жәлар ҳәа азгәалҭеит аиԥылара аартуа Екатерина Бебиаԥҳа. 1937 шықәса рзы иалагаз ауаа рырӡра, ауаа ршьра иаҿын, шамахамзар, 1941 шықәсанӡа иӷәӷәаны. Нас иара Сталин дыԥсаанӡа. Уи нахысоуп ареабилитациа ҳәа рырҽеира, рыриашара ианалага. Уаанӡа ажәлар рҟны убыс еиԥш иҟан, арҭ жәлар ираӷацәоуп ҳәа. Рыхшарагьы убри аҩыза агәаҟра иҭадыргылон. Абра ижәбо адгьылқәа рҟны, абра Кәыдырхықә амшын хықә аҟны, арахьтәи агангьы ҩыџьара-хыџьара ажра жны иҟан. Ҳаҷкәынцәа иреиӷьын хықәыргылан ишьны, акыр илажьны, убра рыԥсҭазаара иалырхуан. Иҟан убри аҩыза аҭагылазаашьа, ара иҟоу ӡҩыбжьаагьы иҳарҳәоит, адгьыл ангәынқьуаз. Акциа амҩаԥгара хықәкыс иаман Сталини Бериеи имҩаԥыргоз арепрессиақәа ирыларӡыз зықьҩыла Аԥсны ауааԥсыра рыхьӡ акамыршәра, урҭ ргәалашәара анаунагӡатәра. Аиԥылара иалахәыз арепрессиа иақәыршәаз рҭаацәа иргәаладыршәон 85 шықәса раԥхьа рандуцәеи рабдуцәеи рҟынтәи ираҳахьаз ахҭысқәа. Сара саб иашьцәа ҩыџьа, аиҳабы, саб иеиҳабыз Андреи Ԥлиа ҳәа дыҟан, абрагьы начальник милиции ус иуан, НКВД аҿы ус иуан, 37 шықәса рзыҳәан, абра ишырҳәоз еиԥш, инапы-ишьапы ҿаҳәаны иԥсы шҭаз, акыр ахьҭажьыз аканава ҳәа иуҳәозар, иама, иахьӡу сыздыруам, ҽеишәа убра дҭажьны анышә иқәԥсаны дыржит. Иԥҳәыс дагыруан, Тамара Нашхебиа, рпатреҭқәа сымоуп аҩны. Я таких красивых людей не видел никогда в жизни. Агыруагьы мыхәоит, аҽыкгьы мыхәоит, акымзаракгьы. Уи дыӡит, дахьыҟоу ҳаздыруам, дахьшьуа ҳаздыруам, акымзаракгьы ҳаздырӡом. Ароума, Ешыроума, абра акәхап еиҳаракгьы. Уи аамышьҭахь саб иеиҵба, уигьы 37 шықәса рзыҳәаны, уҽыҵәах, дад, уҭаркуеит ҳәа иарҳәеит. Ҳа, сшысҵәахуа, сыԥсынтәыла сара бзиа ишызбо, избо дарбану ҳәа шиҳәоз, днеин дааныркылан, 30 шықәса ихыҵуан. Убригьы наган дҭаркит, иааигәыдҵан дыршьит. Сабду Адлеиба Шьаадаҭ хәылбыҽхак аҩны иааин, санду илҳәаноуп издыруа, Казуа ҳҭахуп рҳәан, аусҳәарҭахь сыргоит, бымшәан ҳәа леиҳәан, дыргеит, дыхнымҳәӡеит. Сан дмиӡацызт усҟан, сан аҳәсцәа аӡә 5 шықәса лхыҵуан, аӡә 3 шықәса лхыҵуан. Исгәалашәо уиоуп, знык абахҭаҟны дылдырбеит, усгьы леиҳәеит, бымшәан, сара схынҳәуеит. Абри 30-тәи, 16-тәи, 17-тәи ашықәсқәа ҭаҳцәак зҿы имнеиз аӡәгьы дыҟаӡам. Ҭаҳцәаҵәҟьаӡа ирхьысит. Саргьы сабду убысҟан дақәӡит, 36 рзы дырган дыршьит. Абра зегьы жәлала, ҭаҳцәала ҳахәаԥшуазар, изхьымсыз аӡәгьы дыҟаӡам. Абри ҭоурыхуп, ҳара абри ҳдырырц заҭаху ԥхьаҟа ҳцарц азоуп. Абас иргәаҟны, хара змамкәан, зыԥсҭазаара мчыла иалырхыз ауаа рыԥсқәа ҭынчӡамызт. Иахьа абраҵәҟьа аныҳәаԥхьыӡ имҩаԥысран иҟоу, абра иахьа ҳазегьы ҳаркыз ацәашьы рыԥсы аџьанаҭ инеир, жәангәашә рзаатыртә, убырҭ уахь иахьыҟоу рылԥха абрахь иҳаманы, ҳаԥхьаҟа ԥеиԥш бзиа рыманы ҳҿар, ԥеиԥш бзиа рыманы ҳажәлар, аамҭа Анцәа иҟаиҵаат. Иҳәатәуп иара убасгьы агәаларшәаратә усмҩаԥгатә ахьымҩаԥысыз Аӡҩыбжьа ақыҭа уахьналало аԥхьаҟа аполитикатә репрессиақәа ирхырҟьаны иҭырхаз ахьыргәаладыршәо аҭыԥ шеиҿкаахо. Сабдугьы убарҭ ашықәсқәа раан дырӡит. Са санду еиҭалҳәоз аҭоурыхқәа, са ахшара ишыхәыҷқәаз, раб дырхганы дандырӡ, акагьы иахҟьаӡамкәа, уи аамҭақәа уажә усҟан ирбаз, ирхыргаз, атәы аҳәара даара ицәгьоуп. Арагь нас ҳацхраап, ақыҭа ахада ҳиацәажәап, араион адепутатцәа ҳацхраап, ҳаицхырааны, ҳахаҵгыланы, абри нас ҳабдуцәа ҳҭоурых ҳамырӡуа, абра иазгәаҳҭаларц есышықәса, убыс зегь ҳаицхырааны изыҟалар ибзиоуп. Агәаларшәаратә акциа иалахәыз ашкол хәыҷқәеи астудентцәеи ажәеинраалақәа ирыԥхьеит. Фатима Гергиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.